Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джамагъат, Малкъар радиону фондундан келген радио бериуню теджейбиз. Бу жерде, Кавказда, албурундан жерлешгенибизге уа бизни топонимикабыз шагъатлыкъ этеди. Бюгюн да бизни тауларыбызда жерибизни китапча окъуп чыкъгъан адамларыбыз бардыла. Аладан бири белгили фольклорист, жазыучу, халкъ адамы Таумурзаланы Далхатды. Бюгюн ол бизде къонакъдады. Тынгылачыгъыз да бир кесине. Аны бла ушакъны мен бардырама. Огъары Малкъарда, Сауту деген уллу элде, 200 жыл мындан бурун Байсаланы Капаш деген бир адам жашагъанды. Ол кишини аты, жыры-зомагъы, айтхан сёзю халкъны эсинде къалмасала эди, ол ахырда айтылмагъанлай, билинмегенлей къалыр эди. Ол не бла белгилиди? Аны аты бла, аны сыфаты бла, аны зомагъын, жырын да жыйгъан халкъ, меннге айтханларына кёре, бек магъаналы болгъанды. Аны адамлыгъы, аны дуниягъа белгилилиги ол жырны айтып къойгъандан сора белгили бола эсе, бу дуниягъа бизге андан бир талай жыр къалгъандыла. Аладан бири «Аталай» деген жырды. Ол муну кесини атасыны атасыны атасы Аталай деген киши болгъан эсе, ол аны юсюнден жырлайды. Аталай а къаллай киши болгъанды? Таугъа ёрлегенди, чыпчыкъланы марагъанды, тийдирген этмегенди. Къушланы ызындан къуугъанды, аны да атып тюшюрмегенди. Аланы барысына да зомакъ, жыр да этгенди. «Ой, ариу къуш, къалай учаса сен?» деген жырын да ол анга такъгъанды. Андан сора къарылгъачланы бек сюйгенди. «Къарылгъач а къара къая ичи бла ётгенди, къара къая ичи бла ёте барып, къарылгъачха жетгенди. Къарылгъач а къара къая тюбюнде уяла этеди, андан келип, Капаш бла сёлешип да кетеди». Ол затланы да ол айтып болгъан. Бу кишини юсюнден меннге хапар айтханла, Огъары Малкъарда жашап, Чаналаны Хусей деген айтхылыкъ киши, Байсыланы Иса деген айтхылыкъ адам. Ол эки адам айтмасала эди, муну «Аталай» деген жыры да, зомагъы да бизде къалмаз эдиле. Энди уа муну юсюнден къысха хапарны айтырдан бурун, муну бек магъаналы ишинден бири ол болгъанды. Бу алай айтады: «Биз тау ичинде, такъыр жерледе олтуруп къалмайыкъ да, орусдан да къоркъмайыкъ, бирсиден да буюкъмайыкъ, барайыкъ да, тюз жерледе эл салып олтурайыкъ», — дегенден сора, Тёбен Жемталагъа кёчюп, Байсыланы Капашны эки жашы кёчюп, анда юй болуп къалгъандыла. Ма бюгюн анда сау-саламат жашап тургъан Байсылары ол эки жашдан жайылгъандыла. Байсыланы Ахмат деп, Огъары Жемталадан да ары ётюп, Ташлы-Тала деген элде жашап, женнетли болсун, ол замансыз ёлюп кетгенди. Ол мени бла олтуруп, хапар соргъанда, Капашны юсюнден хапар айтханымда, къууанып, ол белгили, тукъумгъа аты айтылгъан жаш алай аллыма жолукъгъанда, уллу союмла да этип, Ташлы-Талада къууанч этген заманда, Байсыланы Капашны атын бир орамгъа атайыкъ деген эдик Ташлы-Талада. Алай бюгюн ол иш этилмей турады да, мен анга жарсыйма. Бусагъатда мен Байсыланы Капашны аузундан чыгъып, дуниягъа белгили болуп, жазылып а къалмагъанды, алай аны назмулары, аны жырлары айтылып, халкъны ичинде сакъланнганына кёре, мен а къалай жазып алгъан эсем да, аны айтып къоярыкъма. Жырны бир кесегин Отарланы айтхылыкъ жырчыбыз Омар айтып кетеди, «Аталай» деп. Мен ол жырны айтып кетерикме. Жырлагъан эталлыкъ тюйюлме, ол узун жырды, ол былай болады. Аталай а ат айылын тарталгъанды, базыннганнга аслан кибик къатылгъанды, жолда барса, къушла бла ойнагъанды. Эй, эрсиз киши болмасын деп айталгъанды. Аталай а тартхан жерин къобаргъанды, бастырыкъны бир ургъанлай томургъанды. Бол дегенлей хар затны да болдургъанды. Эрлик бла нёгерлерин онгдургъанды. Аталайны тау элледе таныдыла. Хар элде да жууукъ-тенги къалындыла. Не ишде да кеси кибик сабырдыла. Атланнганда нёгерликге хазырдыла. Аталай а кесмей отун сейирегенди, ашыкъгъанны жетип алгъа ётмегенди. Сол билекни жолоучугъа бермегенди. Аны бла бетлик бир да этмегенди. Аталай а тау аллында жашагъанды, бут жараны мант-шуу бла байлагъанды. Эшикден кирип, салам берип келмегеннге туруп хурмет да этмегенди. Аталай а аты чыкъгъан батыр эди, къарыу бла аны жыкъгъан артыкъ эди. Оюн бла анга жетген иги эди. Ол тургъанда сёзю, сыйы, намысы эди. Аталай а ташлы ёзенде юйле салды. Ол юйледен барып, тюзден къайтып турду. Андан-мындан ахшы хапар айтып болду. Кёп юйюрню бир жерде жуундурду. Бош заманда ала бла чабакъ тутду. Суу бойнунда ойнай-ойнай кюн булжутду. Дунияны жашауундан сууп турду. Къыйынлыкъны кёре тургъан адамлагъа былай нек этдиресиз деп да соруп болду. Эллилеге билдирмейин буундурду. Ол сёзлерин алагъа да толу жуундурду. Аталайны жырын жашла билгендиле, мудах болуп, анга кюлюп соргъандыла. Аны атына хурмет этип тургъандыла, сорлукъларын ачыкъ-ачыкъ соргъандыла. Къара эминден садакъ бауу болгъанды, аны къатында уа олтургъанла соргъандыла. Ол андан садакъ бауун тартып кёкде ойнагъанды, бир тамгъасы аны бла алай болгъанды. Бек арыса, кезлеуледе сапланнганды. Къоншулада кир-кипчикле чамланнганды. Кир этмегиз жолну да, тауну да, сууну да, деп айталгъанды. Аталай а сауут-саба тарталгъанды, тау элледе эр жигитге саналгъанды. Акъгъан сууну тауушундан сагъайгъанды. Булахладан алап бла къарагъанды. Мулах элде болуп, къууанып жашагъанды. Быстыр женгин суугъа сугъуп чайкъагъанды. Байлыкъларын аны бла тергегенди. Жылар ючюн кюле-кюле жууаннганды. Аталайны Боташ сыртда эследиле, биргесине тюбейлерин кёрмедиле. «Аталай!» — деп узун-узун къычырдыла, аны ызындан бирем-бирем сызгъырдыла. Аталай таугъа тартып бара эди, ашыкъмайын нарт жырларын айта эди. Жолукъгъаннга салам берип ёте эди, къолтланнганны аны бла кёре эди. Кеч болду да, айыу чатда къалды Аталай, жукъу арада тюш кёрдю да айтды былай: «Маржама мен кече туруп кетмесем, ылызмыгъа, шаш бауатха жетмесем, Орман Антны къара кюлтюм этмесем». Аталай а кече илгенип уянды, ёрге туруп, таш тауатха къарады. Кече ёрге бара туруп, таш хунагъа тыянды. Аз кёллюкмю этдим мен деп уялды. Бери тартып, ерлей атха миналды. Чагъыды а чаба-жорта барады, аякъларын бекден бекге салады. Алайынлай танг да атып къалады. Аталай а Дюгер элде олтурады, нёгерлерин, жууукъларын сорайды. Къудуретни кёрюп ёрге турады, къарыусуз болгъанд деп да шургуланды. Аталай а бюгюнде жаш дедиле, анга хурмет, намыслыкъ да этдиле. Тау элледе Илишан ата билемилле, хорлатханнга масхара этип кюлемилле. Тау эллеге ёлет ауруу киргенди, ахшыланы гуппур этип сюргенди. Ариу къызла сёлешалмай къалалла, бастырыкъны къатына ат джыйылып ёлелле, — деп, Аталай алагъа хапар айтханды. Аталай а мудахсынды, кючсюндю, тейри да сиз бизни къыйнады деп джюгюндю. Дюгерлиле ачыусунуп турдула, барышларын тау эллеге бурдула. Джашчыкълагъа чамла айта баргъандыла, бир джол олтуруп сауту башында солугъандыла. Сёлешгенле таулуча болуп къалдыла, дюгерлиле ариу сёзле айтдыла. Кёзлеринден къууаннганны кёргюзтдюле. Ол кюн джашчыкъ юйге келип олтургъанды, ойлай кетип, татлы джукълап къалгъанды. Тюшюндегин тюню сунуп кюлалгъанды. «Бу неди, некди, анам?» — деп соралгъанды. Джашчыгъы да энди Аталай кеси эди. «Ариу балам, санга бала келгендиле, келгенлери сени бла боллукъдула, сеннге кёп сёзле да сорлукъдула. Кёлюнгдеги тюз акъылны кёргенинглей айтырса, андан сора джерчигинге олтуруп къайтырса». Сюйюмсюреп, саугъа этип кетгендиле, сангларындан барысын да былай айтып бергендиле. Хюрметли жамауат, бусагъатда уа Далхат кеси жыйгъан халкъ жырладан бирине тынгылайыкъ да, программабызны андан ары бардырырбыз. Абындырды къара торну чыгъыш ели сагъайгъан, чыгъыш ели сагъайгъан, эки кёзю суу ичинден къарап туруп сагъайгъан. Къарешини акъ къырпагъы къурум кибик басханды. Къурум кибик басханды. Ал аягъы сууукъ сууну уруп эки жаргъанды. Чаба туруп тыялмады асыл туугъан къара тор. Асыл туугъан къара тор. Чаба барып арсарланды тауда туугъан къара тор. Сыртындагъы юч тёбеси акъ кюмюшден эшилген, акъ кюмюшден эшилген. Къара торум бек арыды, чыгыр къушлай секирген. Къара торум жол салгъанды Нартюяны башына, Нартюяны башына. Къаты бишген нартюх къурмач береме тёрт ой, къара тор, джол джанына секирме, джол джанына секирме. Джегине тамыр сен къатсанг да, менсиз энчи кекирме. Къара торгъа базыныб мен узакъ джолгъа чыкъгъанма, узакъ джолгъа чыкъгъанма. Къара тордан бошагъынчы къоргъашинча сытылгъанма. Багъалы шуёхла, сиз «Эрире» деген тарых, фольклор, этнография бериуге тынгылайсыз. Биз аны андан ары бардырабыз. Малкъар халкъны оюм-ниет культурасына аны тау макъамлары, ала бла бирге тау тепсеулери да киредиле. Миллетибизни хореография санаты ариуду, байды, башха халкълагъа ушамагъан энчилиги бла бюгюн да джашайды десек, биз ётюрюк айтырыкъ тюйюлбюз. Тепсеулени саны алай кёб тюйюлдю. 100-ге джете бир барды. Биринчи къауумгъа, маджусий тейрилеге аталгъан тепсеулени санаргъа тийишлиди. Аланы юслеринден сёзде, тейриле кеслерини намысларына аталгъан тепсеулени бек сюедиле, тойчулагъа сююнюб къарайдыла деб айтылады. Ол тюрлю тепсеулеге аскерчилени тейриси Элиягъа аталгъан тепсеуню, Чоппа деген тепсеуню, Апсаты деген джаш уучуланы тепсеуюн, бёрюлени тейриси Аштотургъа аталгъан тепсеуню санаргъа боллукъду. Тепенагъа, Тыпанагъа, Оджагъаны тейрисине аталгъан тепсеуню таулула оджагъаны тёгерегинде неда джангы юйню ишлеб бошагъандан сора аны сай башында тепсегендиле. Бек эски табыныучу тепсеуледен Агъас тепсеуню айтыргъа боллукъду. Таулула бурун да, бюгюн да бу жыртхыч жаныуаргъа табынып, аны сыйлы кёрюп тургъандыла. Сора бек ариу, къыйын тепселген Уммай бийче. Таулуланы кёп тепсеулери иш бла байламлыдыла. Ала, сёз ючюн, биринчи бараза тартханда, тирликни жыйгъанда, будай оргъанда, ындыр басханда тепселгендиле. Бу къауумгъа Эрирей, Голлу, Алтын Хардар эм башха тепсеуле киредиле. Бусагъатда мажюсю тепсеулени кёбюсю унутулгъанды. Аланы эсде жаланда къартла тутадыла, неда орус, неда бизге тышындан келген жолоучуланы жазмаларында сакъланнгандыла ала. Тойлада уа асламда таулула тюз тепсеуню, тёгерек тепсеуню бла абзехни тепсейдиле бусагъатда. Халкъ бирге жыйылышып тепсеген тепсеуле уа арт алда къалгъандыла. Анга сылтаула кёпдюле. Эллерибизни кёбюсюнде тойчу къауумла жууукъдула, тепсерге юйретген устала аздыла. Аны себепли халкъыбызны хореография санатын жангыртыргъа бек къыйынды. Болса да, халкъыбызда аллай адамла бардыла. Бизни жолгъа чакъырады жарыкъ байрагъыбыз, жай тангыча жарытады малкъар байрагъыбыз. Кёк чегетледен ётербиз намыслы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийик ныхытладан. Жолда тынгылай барырбыз къанатлы жырлагъа, къаячылача къарарбыз бийик акъ тауладан. Къонакъда къалырбыз къалауур къошлада, неда чатырла салырбыз джелли ауушлада. Кёк чегетледен ётербиз мамыкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийикни хытладан. Бизни джолгъа чакъырады джарыкъ байрагъыбыз, джай тангыча джарытады малкъар байрагъыбыз. Кёк чегетледен ётербиз мамыкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийикни хытладан. Кёк чегетледен ётербиз мамыкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийикни хытладан. Кёк чегетледен ётербиз мамыкълы чакъладан, эртден ахшы болсун дербиз бийикни хытладан. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.